Witam serdecznie. Chwila przed 6. Aleksander Wojtysiak, między światami się na Filipinach. Patrzcie na to. Good morning. Good morning, Elvis. Good morning. Good morning. Tak się witają bracia. Elvis daje się głaskać. Daje się już głaskać, tak samo mi. Dobrze, zapraszam na wschód słońca. No i witam już po śniadanku. Wjechała sobie jajeczniczka. Pora brać się za tą drugą sypialnię. Pierwsze co trzeba zrobić, trzeba opróżnić szafę skarbów. Tutaj zostało kilka rzeczy. Już jedną rzecz fajną znalazłem, która na pewno się przyda, a mianowicie dużą lampę solarną, którą zamontuje się przy wjeździe na posesję. Taka duża. Będzie się ładować teraz. Także pierwsze co, opróżnię tą szafę. Powykładam rzeczy do przejrzenia, żona się tym zajmie. Widać tutaj węża ogrodowego, stary rice cooker, który pewnie będzie na śmieci. Tam na dole coś jest, ale nie wiem co to jest. Pompa do wody? Nie wiem, odkopiemy, zobaczymy ten wąż. Odkurzacz? Nie wiem, nie mam pojęcia, mogę tylko zgadywać. Jakieś stare ciuchy. Te lepsze się wypierze, bo to się generalnie nie wyrzuca takich rzeczy. Lepiej to wyprać, po prostu dać komuś, kto nie ma, niż wyrzucić. I to co się nadaje, to się po prostu jeszcze nadaje. No i będziemy rwali wszystko, żeby sprawdzić, co się tutaj, proszę Państwa, dzieje. Także wynoszę materac i bierzemy się za pracę. No i oczywiście zapomniałbym, a mamy początek dnia, także dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje. No i wracamy do pracy, wracamy do segregowania, materaca już nie ma, powoli wszystko opróżniamy i bierzemy się za rwanie. I częściowo mamy pozrywane płyty. Został tutaj kawałek ściany przy drzwiach, ostatnia płyta. No i ta ściana, która oddziela obie sypialnie. Ale w tym momencie pojedziemy do wujka, jeszcze jest w stanie mu czyszczę ściany. Pojedziemy do wujka złapać materiał. I wtedy przygotuję najpierw materiał do budowy tej ściany. Zbudujemy ją od nowa. Skoro jest materiał, to zbudujemy od nowa. Zobaczymy, czy wujek miał aż tyle materiału do wydania. Ale wydaje mi się, że powinno być ok. Tu jest takie niepełne drewno, które też się wymieni kawałek, żeby było płytę na czym oprzeć. Niektóre z tych poprzeczek są dość mocno uszkodzone, je się powymienia, ale generalnie obstukałem drewno i większość tutaj jest solidna. Tutaj też jest do wymiany. No zobaczymy, ile będzie trzeba zmienić. No i to okno się przesunie jeszcze bardziej w prawo, to które jest węższe. Tu na dole te płyty co zostały wystają, bo są przez podłogę. Podłoga je trzyma, także przy ściąganiu podłogi się to ściągnie. Ale nie ma tragedii. Nie ma tragedii, nie znalazłem żadnych żywych, świeżych termitów, żadnego gniazda. Także jest to na pewno pozytywna informacja. Na zewnątrz się pali, palę te płyty na bieżąco, bo nawet jeżeli miałby w niej być jakiś zwierzaczek, to niech on sobie skończy swój żywot w płomieniu po prostu, więc palę to na bieżąco. Wiele razy to się często pojawia, będzie się pojawiał ten komentarz odnośnie tego, że drewniany dom tak przy morzu, na Filipinach, tajfuny i tak dalej. Napisałem fajną odpowiedź w jednym z komentarzy, ale dzisiaj później, jak już usiądę, rozwinę ten temat, bo może komentarz nie każdy zobaczy, a jak nagram w filmie, to po prostu więcej osób będzie wiedziało, ewentualnie ktoś inny jeszcze pomoże i napisze odpowiedź wszystkim ludziom, którzy
z troską, bo to nie jest żaden hejt. Nikt tutaj się nie śmieje ani nic, tylko próbują doradzić, że może to nie jest odpowiedni dom na to miejsce. Ale mam na to komentarz, jestem na to przygotowany. Także w późniejszym terminie dzisiaj nagram do tego odpowiedź. To będzie dość długa odpowiedź. Będę posiłkować telefonem i danymi po prostu z internetu. Bo wiecie, no wszystko da się sprawdzić. Jeżeli korzystamy z internetu w sposób inteligentny, to internet jest bardzo fajnym narzędziem i bardzo wiele rzeczy można sprawdzić. Można sprawdzić historycznie danego miejsca, czy tu się pewne rzeczy działy. I bazując na historii i na statystyce, tak jak napisałem w tym komentarzu, to teoretycznie, to jest teoria. O, kamera brudna przez pył. Teoretycznie jest dużo większa szansa, że na przykład jak wydał dom murowany w Łodzi, piękny dom, to, że zostałby on zniszczony na wskutek jakichś działań wojennych, bo historycznie Polska takimi rzeczami jest doświadczona, nie mówiąc już o osobach, które mieszkają na wschodniej flance naszego kraju, gdzie wiadomo, co tam się dzieje za granicą, niż ryzyko, że ten dom zostanie nagle całkowicie zdmuchnięty przez jakiś tajfun, sztorm tropikalny czy coś tego typu. Oczywiście może się to zdarzyć, to nie jest tak, że pycha kroczy przed upadkiem. Bierzemy taką ewentualność pod możliwość, bo niezbadane są wyroki boskie, jak to się mówi. Ale historycznie takie rzeczy się tu po prostu nie działy. Rodzina teściowej żyje tutaj od kilku pokoleń, czyli mam informację z pierwszej ręki, ponad 200 lat egzystencji na tej wyspie. Nie wiem dokładnie ile, mogę się spróbować dopytać, ilu pokoleń tutaj już żyją w tym miejscu. I tu nie było takich historii, takich sytuacji, czyli jeżeli coś się nie wydarzyło przez ostatnie 200 lat, to jakie jest prawdopodobieństwo i statystyka, że wydarzy się w tym roku, za rok czy za 2 lata? Oczywiście może się wydarzyć, ale na przykład Polska była dotknięta różnymi działaniami zbrojnymi na przestrzeni ostatnich 100 lat. 100 z kawałkiem, 150 powiedzmy. I to nie było raz i były ogromne bitwy i pod Łodzią tak samo. Jak się nazywa to miejsce? Tam jest ogromny cmentarz z I wojny światowej pod Łodzią, jak się jedzie do Ptaka w Żgowie, jak się z Rudy zjeżdża. Jest tam ogromny monument, bo jeżeli się nie mylę, mogę coś pokręcić, bo nie pamiętam tego dokładnie, ale tam była jedna z większych bitw w naszej okolicy, w której Polacy przeciwko Polakom w 2 różnych armiach walczyli i masa rodaków tam zginęło. I takie rzeczy się dzieją. Także wszystko co tutaj robimy, cała ta inwestycja jest poparta jakimiś danymi z internetu, jakimś doświadczeniem ludzi, którzy też tutaj mieszkają. Także dziękuję Wam za troskę, ale nie musicie się martwić, że... Możecie się martwić, ale nie musicie się martwić, że nagle, że nie zdążymy skończyć remontu, a zostanie to wszystko zabrane przez wiatr, bo takiej ewentualności nie zakładam. Oczywiście może się zdarzyć, tak mówię, ale to jakiś musiał być naprawdę kataklizm. Dobra, jedziemy po to drewno, już sobie policzyłem, jedziemy po drewno. I dla osób, które budują coś w drewnie na Filipinach, jeżeli chodzi o drewno, szczególnie na mniejszych wyspach, tak jak Siquijor, jest to pewnego rodzaju problem. Tak jak wspominałem, tata budując ten dom, który mamy tam, mieli swoją plantację, swoje mahonie, które pościnali i ktoś im to po prostu przygotował pod wymiar z ich własnego drzewa. We wszystkich sklepach, tak zwane hardware store, gdzie kupujemy materiał, nie ma w ogóle drzewa. Potrzebujemy tego drzewa nie tak dużo na ten moment, żeby kontynuować. A tutaj u wujka, tak jak mówiłem, jest drewno, które było używane do szalowania tej konstrukcji. To jest drewno dobre, trzeba je tylko przejechać heblem, oczyścić, zaimpregnować. Dodatkowa praca, zgadza się. Ale szukaliśmy w internecie, no i na przykład drewno kokosowe da się dostać od ręki, ale to nie jest drewno tak dobre jak mahoń. A pracując już z tym mahoniem, wbijając w nie gwoździe i robiąc cokolwiek z nim, jest to drewno naprawdę bardzo twarde. Także nie ma z tym problemu, że to drewno wygląda jak wygląda teraz, bo wybieram sobie
możliwie najlepsze kawałki, zapakuję na samochód i potem zajmę się obróbką tego w dniu dzisiejszym, żeby już można było je dzisiaj, jutro impregnować, szykować do naszego wykorzystania. Drewno tej wujka jest od groma, także może może się z tego całe drugie piętro podniesie? Kto wie, bo to jest drewno, które mogę sobie brać jak chcę. Jakby nie było tutaj takiego recyklingu, no w Europie, w Norwegii, to pewnie by je spalili, wyrzucili do kontenera. A tutaj ekologicznie, no. Uskuteczniam po prostu recykling i no pierwszy raz w życiu będę miał taką sytuację, że nie jak w Norwegii zamawiam sobie określoną ilość metrów bieżących drewna i przyjeżdża i robię z niego gotowe drewno, tylko będę musiał wsadzić w to trochę więcej pracy, także jeszcze lepiej to będzie dla mnie smakowało, mimo że pracy będzie trochę więcej. No nic, biorę się za załadunek, wybieram sobie kawałki, wezmę tego drewna więcej niż potrzebuję w tym momencie, żeby już sobie trochę do przodu przygotować i jedziemy do domu. I jedziemy do domu szykować to drewno. Oczywiście nie jestem aż takim drewnoznawcą, żeby po kolorach odróżniać różne rodzaje drewna. Wujo wytłumaczył, to co jasne, mimo że może wyglądać fajnie, nie bierzemy. Bierzemy to co jest ciemne, to co jest takie delikatnie czerwonawe w środku, czerwone krawędzie, to co jest ciemne to jest machoń. No tu będzie pościnane, będą te krawędzie nie widać, ale to jest machoń, proszę Państwa. I to nas interesuje z tej kubki na ten moment. A to są jeszcze jakieś deski widać porobione. Tam są 15 i 20 pewnie, które do czegoś tutaj będą służyły. Oj, to jest ogromny projekt ten dom, bo z tyłu jest dom tymczasowy, w którym teraz mieszkają po spaleniu. Przecież pokoje są też na górze do spania. Tam jest kuchnia i ta kuchnia będzie, tam jest wielki komin. Jak będzie ta pierwsza sekcja skończona tego domu, to będzie jeszcze druga sekcja dorobiona z tyłu. Także będzie to ogromny dom, w którym docelowo też mają być pokoje na wynajem kiedyś w przyszłości. Ale kiedy to będzie, to nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak już bym się kiedyś urządził za kilka lat tutaj z żoną i miałbym wolny czas, to pomógłbym mi coś tu podubać, bo wydaje mi się, że no, że w 3 lata tego nie zrobią wszystkiego co tu planują, bo jeszcze limitowane fundusze, wydaje mi się, że nie będzie to tak prędko i łatwo szło. Widzę tu pewne niedociągnięcia, no ale to jest filipińska budowa, filipiński standard, czyli coś czego my nie robimy, my robimy po swojemu, po europejsku, po naszemu. Dobrze, załadowaliśmy trochę drewna. Nie będę tego spinał pasami, tylko jakąś linkę najwyżej przełożę. Chociaż gdzie tam dojadę? Przecież muszę tylko dojechać tam bez problemu. Jedziemy do domu i będę się brał w tym momencie za szykowanie tego drzewa. Pomierzę dokładnie wymiary, podobieram sobie co mi gdzie pasuje, bo tą ścianę działową między sypialniami mogę zrobić nawet jak jest inny wymiar, po prostu całą ścianę zrobić z innego wymiaru i wszystko jest ok. Ale jeżeli będę wymieniał jakieś elementy z zewnętrznej konstrukcji, no to musi pilnować ten wymiar, który tam jest, czyli te 2,5 czy tam 2,6 cala na 1,5 czy 1,6 cala. Muszę dokładnie sprawdzić, ile tam dokładnie jest. No ale zrobimy to. Zrobimy to. Zobaczymy, czy moja makitka wytrzyma tą ogromną próbę życia na Filipinach. No bo tak jak mówię, machoń jest naprawdę twardym drewnem do cięcia. A jeżeli nie, to wujo już mówił, że jest tutaj gościu właśnie, że ścinasz sobie swój machoń i u niego on ci na wymiar może na pile jakiejś dużej przemysłowej to pociąć. Ale zacznę, spróbujemy to zrobić własnymi siłami. Mamy strug elektryczny i mamy nasze drewno. Drewno nie trzyma wymiarów. Zobaczymy jak to wyjdzie. Ale mój plan jest taki, żeby zestrugać jedną krawędź z każdej belki na równo, bo wtedy mogę założyć dystans prowadzący piłę najazdową i dociąć na wymiar taki jaki mi odpowiada. No ale tylko pod warunkiem, że jedna krawędź jest po prostu prosta, gładka. Także przejadę to co jest, przejadę kilka na początek i sprawdzę
czy da się to zrobić, czy ta piła pójdzie po machoniu, a jak nie, to będziemy myśleć. I tak jak mówiłem, tak jak jest plan, jedna strona jest wygładzona, mam ustawioną piłę z dystansem, ale no strasznie twardy ten machoń. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 belek dociętych na wymiar. Jak jeszcze dorobię te, co leżą tutaj, to jest ok. Można się brać i za nie impregnować. Tu jest na samochodzie, zrzucić gdzieś na bok i na razie będą czekały na dalszy postęp prac. Ale może uda się to dzisiaj pociąć. Tylko problem jest taki, że przydałaby mi się, jeżeli chodzi o piłę najazdową, bo nie mam piły stołowej w tym momencie, sprzedałem w Norwegii, a nie kupiłem tu na miejscu, że przydałaby się piła na kablu elektrycznym, bo jeżeli chodzi o baterię, no to ten machoń szybko te baterie wciąga, naprawdę szybko te baterie wciąga, nie nadarzają się ładować, są 4 baterie, od rana wszystkie były 4 naładowane, tu popracowałem trochę wkrętarką, tu fejnem, tu lisicą. Też zużyłem trochę baterii, żeby nawiercić ten duży pieniek i jestem w polu, jeżeli chodzi o baterię. Teraz wszystkie baterie, jedna się ładuje, a 3 czekają na ładowanie, bo takie wciąga cięcie machoniu. Ale da się to zrobić. Nie można też kontynuować pracy ciągle, bo obawiam się, że mogłaby się spalić. Ona nie jest aż do takiej ciężkiej pracy stworzona, żeby cały dzień nią rąbać drewno jak w tartaku. To jest piłka raczej, żeby dociąć jakąś łatę, kontrłatę. Nie ciągła praca przez, dajmy na to, 3-4 godziny cały czas rżnięcie, tylko raz na jakiś czas trzeba dać jej chwilę odsapnąć, żeby się przystudziła, bo nie chciałbym jej po prostu spalić. Chciałbym, żeby dociągnęły wszystkie moje narzędzia Makity do końca tego remontu i wtedy będzie to już duży sukces. To będzie duży sukces, że w takim klimacie, w takiej temperaturze, po wszystkich doświadczeniach, które one mają ze mną, łącznie z tym, że były w domu, w którym był pożar, były zalane pianą gaśniczą, to będzie naprawdę duży sukces. Szczególnie te, które służą do pracy w drewnie, czyli piła Fein, piła szablasta, bo to drewno jest twarde, i częściej się ich tu używa niż w Norwegii. Wiadomo, w Norwegii jeszcze, jak niektóre domy, projekty, no to były prefabrykowane na swój sposób. Chodzi mi o to, że klient wybiera sobie projekt, zamawia dom i już bezpośrednio z fabryki przyjeżdża w paczkach, drewno pocięte, poznaczone, która paczka to jest która ściana, plany, i składa się na dobrą sprawę jak klocki Lego. Musi się tylko pozbijać, to pistol na gwoździe, bang, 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 bang. Chwila, moment i masz wszystkie ściany. A tutaj rzeźbimy od podstaw. Takie coś robię pierwszy raz w życiu, żeby samemu drewno dopasowywać, robić. Także fajne doświadczenie, kolejne fajne życiowe doświadczenie i jakiś tam plus, jeżeli chodzi o moje umiejętności. No i mówię, inaczej będzie to smakowało, jak już to skończę, jak dużo rzeczy będę musiał zrobić sam od podstaw, a nie kupić w sklepie. Także robimy dalej. Myślę, że jutro wezmę się... Nie wezmę się to jutro. Poczekam z tym. Myślałem, że może jutro już okna wstawić w drugiej sypialni, zanim położę płyty na ścianach, ale nie, wstrzymam się z tym, bo łatwiej jest płytę wyciąć, szczególnie tą, bo tam gips sobie nożykiem natniesz tu coś ten szybciutko, płytę kartonowo-gipsową i możesz ją sobie wyciąć łatwo pod otwór okienny, a tutaj jest wygodniej mimo wszystko, jak całą płytę sobie przykręcisz do ściany czy przybijesz i wtedy po obrysie okna objedziesz go wyżynarką i masz gotowy wymiar, nie musisz tego zaznaczać, kreślić, malować. Także wstrzymam się z oknami do momentu, aż będą płyty na ścianach. Po płyty na ścianach też będziemy musieli pojechać w tym tygodniu,
po płyty na ściany. Generalnie czeka nas kolejna wyprawa do sklepu, może nie dzisiaj, bo trzeba dokupić płyt na podłogę. Zostały 2 płyty, 2 z kawałkiem z 6, także nie wystarczy. Trzeba dokupić 2 płyty. To co zostanie już będzie na górę. Trzeba dokupić więcej płyt na ściany i na sufit. Trzeba na pewno dokupić więcej impregnatu do drewna, bo tego mamy tylko 1 galon, tylko 4 litry obecnie. Także będzie trzeba jechać do sklepu. Plac budowy. Tutaj te ścinki z Hardy Flexa, bo to też do posegregowania. Generalnie śmieci jest znowu od groma. To co wybrałem z szafy przy demontażu, no to żona posegregowała. Może też w tym tygodniu, chociaż nie w tym tygodniu, dzisiaj jest chyba środa już, jeżeli się nie mylę. Może w tym tygodniu, a może w przyszłym tygodniu na początku posegreguję. Trzeba też przejrzeć tamte rzeczy co leżą, te śmieci co tam leżą, też je przejrzeć, posegregować, załadować samochód do pełna i wywieźć to tam na śmietnik, gdzie byliśmy, posegregowane, zutylizować to, co może być ciekawe dla niektórych. Rozmawialiśmy tam na miejscu o tym wysypisku i oni nie mają jakiejś spalarni na miejscu. Jeżeli chodzi o plastik, który jest tam przywożony, cały plastik jest potem pakowany na większe samochody i wysyłany do Dumagete. Gdzieś tam jest jakaś firma, miejsce, które się tym zajmuje. Także ten punkt to jest taki punkt, który wstępnie segreguje. Tutaj dla wyspy, że można tam zawieźć rzeczy, śmieci i oni potem tym dysponują w odpowiednie miejsca. No, myślę, że dzisiaj skończę szykować drewno na to, co teraz będziemy potrzebowali, że uda mi się to dzisiaj skończyć i że już dzisiaj zaczniemy je impregnować. I tak by było w porządku. Dzisiaj poimpregnować, jutro na nas zalakierować. Wtedy mogę wejść, dokończyć rozbiórkę tej sypialni, bo pozrywałem płytę, a jeszcze muszę pozbyć się gwoździ ze ścian. Powycinać elementy od rana, które będą do wymiany. Akurat od rana by sobie przeschło z lakierem i można by je było już tam montować jako gotowe, poimpregnowane, polakierowane elementy. Oczyścić całą konstrukcję ścian, poimpregnować 3 razy, polakierować tak jak wcześniej, opuścić okna, przestawić jedno okno, zerwać podłogę potem, ale to będzie potem, jak już ściany będą poimpregnowane i zalakierowane. Także jest plan, wiadomo co trzeba robić, wiadomo czego potrzeba, tylko robić, tak jak zwykle. I jesteśmy w Lazji. Idziemy coś zjeść, bo sami widzicie jak dzisiaj wygląda salon. Trzeba trochę poogarniać i zaraz zobaczymy, co uda się upolować do jedzenia. Weźmy sobie wątróbkę. I tu jeszcze tu mungus. Nie mam pojęcia co to jest. Jakieś warzywa. Usiądziemy sobie tutaj, jedziemy sobie tutaj. Żona podjedzie do banku zostawić pismo, to które drukowaliśmy kilka dni temu. Podjedziemy do sklepu po impregnat. I oczywiście Pinay Paje, bananowa przekąska. To oczywiście pewny punkt dnia. O, tu zlew, żeby sobie umyć ręce. I potem wracamy walczyć. Dobrze, że przyjechaliśmy, baterie się ładują. Myślę, że dzisiaj przygotuję drewno na to, co zaraz potrzebujemy, jeżeli chodzi o cięcie, i może właśnie zacznie się jeszcze impregnować, ale to zobaczymy potem. 4 porcje ryżu, porcja wątróbki, porcja ryby, porcja tego czegoś ze świnki. Nie wiem jak to nazwać, to nie była zupa. Świnka z warzywami, takie wodniste, do polania sobie ryżu. I litr coli, 230 peso.
15 zł. Jestem najedzony, żona najedzona. Jedziemy do banku. Jedziemy po przekąskę i po impregnat. Tak jak zgodnie z planem. I chyba to wszystko. Chyba więcej się tutaj nie będziemy załatwiali. Cisza, spokój. Będzie księgowa. I jesteśmy w banku. Na kartę z Manili trzeba czekać prawie miesiąc do bankomatu. Także będziemy czekali na kartę, ale da się tutaj wyciągnąć pieniądze na miejscu, w kasie. Wyjściowy strój do banku, żona się stroi, a ja widzicie jak chodzę. Dobrze, jest wieczór. Udało mi się przygotować drewno, porobić na wymiar. Tak jak mówię, jest problem z bateriami, że szybko zżera ten machoń baterię w pile najazdowej, ale jakoś dałem radę. I zaraz wracam do tematu, tylko wam jeszcze pokażę, o, jak się lampki na drzewkach. Pozakładałem jeszcze wieczorem lampki na drzewkach. A teraz usiądę sobie tutaj przy świetle. Z tyłu mamy morze i właśnie na ten temat teraz porozmawiamy. Odniosę się tutaj do komentarza, bo nie raz i nie dwa już ten komentarz się pojawiał i za każdym jednym razem odpisuję i tłumaczę na ten temat. Gdzie jest lepsze światło? No nic, musi być takie. Chyba że przesunę się trochę bliżej. Ok. Teraz widać mnie trochę lepiej. No więc w tym momencie tu wklejam dwie rzeczy. To jest ta sama strona na Wikipedii, jeżeli chodzi o sezon tajfunów w 2024 roku na Filipinach. Bo wielu rodaków, niektórzy bywali na Filipinach, a niektórzy są obecnie na Filipinach, to wielu rodaków, którzy też się budują gdzieś na Filipinach, pisze mi, że ten drewniany dom, tak przy plaży, zaraz przy morzu, no że on tutaj będzie rozebrany za chwilę, przez wiatr, przez tajfun, przez sztorm. Więc jeżeli chodzi o te mapy, które są tutaj właśnie, to widać tutaj wszystkie drogi tych tajfunów największych, które były w 2024 roku. Jeżeli chodzi o... Będę posiłkować trochę telefonem, też patrzę na tą mapę i jeszcze wejdę w nawiązanie w komentarz jeden. Przepraszam. Dajcie mi chwilę. YouTube. Ostatni film. Bardzo blisko wody. Ok, Mirosław Kalinowski. Dużo dodać i zmienić. Buduje dom na Filipinach w miejscowości Calauc na Quezon. I moja odpowiedź do tego przytoczę tutaj w filmie, żeby więcej osób mogło ją zobaczyć i po prostu może ktoś będzie w przyszłości też tłumaczył innym ludziom, którzy będą pisali te komentarze. Może ktoś napisze, że to jest gdzieś tam przemyślane. Może nie tyle przemyślane, co bazując na danych statystycznych, archiwalnych, tego co internet już nagromadził na temat Filipin i na temat różnych miejsc można takie rzeczy sprawdzić, szczególnie teraz ze sztuczną inteligencją, kiedy jest tych aplikacji kilka, wystarczy wystosować zapytanie i on przyświetli Ci całą dostępną wiedzę w internecie, żeby Ci odpowiedzieć na to pytanie. No więc przyjacielu z Quezon, cytuję za internetem. Quezon na Filipinach było wielokrotnie niszczone przez tajfuny. Jako prowincja położona na wschodnim wybrzeżu Luzonu, Quezon jest regularnie narażony na silne burze tropikalne i tajfuny, które uderzają w Filipiny z Pacyfiku. Niektóre z najbardziej niszczycielskich tajfunów, które dotknęły Quezon, to wymienionych kilka tajfunów w 1995 roku, 2006, 2014, 2020, czyli widać regularność jakąś co 5-6 lat, coś się tam dzieje. Prowincja Quezon jest szczególnie narażona na skutki tajfunów ze względu na swoją lokalizację i klimat monsunowy. A Calauc, czyli to miejsce, w którym Ty jesteś, miasto w prowincji Quezon na Filipinach, również doświadczało zniszczeń spowodowanych przez tajfuny ze względu na swoje położenie geograficzne. Calauc jest narażony na uderzenia tajfunów, które regularnie przechodzą przez region Luzon. Chociaż nie dysponują szczególnymi informacjami na temat konkretnych tajfunów i ich wpływu na Calauc, wiadomo, że miasto, podobnie jak inne obszary prowincji Quezon, jest podatne na powodzie, osunięcia ziemi i inne skutki związane z silnymi burzami tropikalnymi. A teraz nasze miejsce tutaj przy wodzie
na Siquijor. Siquijor jest stosunkowo mniej narażony na tajfuny niż północne i centralne Filipiny, ponieważ leży na południu archipelagu i większość tajfunów, które formują się na Pacyfiku, zwykle uderza w Luzon lub Visayas, a Siquijor często znajduje się poza główną trasą tych burz. Jednak Siquijor nie jest całkowicie wolny od ekstremalnej pogody. Silne tajfuny, które przeszły przez Visayas i Mindanao, czyli przeszły gdzie indziej, mogą wpłynąć na wyspę, przynosząc intensywne opady deszczu, silne wiatry i sztormowe fale. W ostatnich latach zdarzały się burze tropikalne i tajfuny, które powodowały lokalne podtopienia i uszkodzenia infrastruktury, ale Siquijor rzadko doświadcza bezpośrednich uderzeń najpotężniejszych tajfunów. I podsumowując, to mi mówi sztuczna inteligencja, to nie jest moje widzimisię. Siquijor jest jednym z bezpieczniejszych miejsc na Filipinach pod względem tajfunów, ale nadal może być dotknięte skutkami ekstremalnej pogody, zwłaszcza jeśli tajfun przechodzi przez pobliskie wyspy Negros czy Cebu. Tak jak wspominałem wcześniej w tym filmie, rodzina żony od strony mamy żyje tutaj na Siquijorze, dokładnie w tym miejscu, to są rodzinne strony od wielu pokoleń, nigdy nie było z tym problemu. W internecie można wpisywać różne zapytania. Jeżeli chodzi o takie katastrofalne zdarzenia atmosferyczne, pogodowe, to ani Siquijor, ani Dumaguete nie był nigdy jakoś specjalnie zniszczony. Czyli myśląc o tajfunie tutaj, bo oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej w tym filmie, może się to zdarzyć. Może się zdarzyć tak, że nagle jakaś anomalia pogodowa i ten domek zostanie zdmuchnięty razem z innymi domami w okolicy, że wszystko zostanie zabrane, zniszczone i tak dalej. To się może zdarzyć, ale równie prawdopodobny jest fakt, że na przykład dojdzie do eskalacji konfliktu między Rosjanami i NATO i coś się zacznie dziać w Polsce. To jest podobny rachunek prawdopodobieństwa, z tym, że tam przy naszych granicach już się coś dzieje i historycznie też się to zdarzało. Na przestrzeni ostatnich 150 lat można powiedzieć, że dość regularnie coś się u nas w kraju działo. I tu chodzimy po takiej strefie, że co by było gdyby, a może tak, a może nie. Jeżeli budowałbym gdzieś tego typu dom w miejscu, które rok w rok albo co 2 lata, co nawet 3 lata jest regularnie niszczone przez tajfuny, bo musicie mi uwierzyć, że czasem na tych różnych grupach facebookowych, jeżeli chodzi o Filipiny, niektóre domy i ziemia na Filipinach są niemalże za darmo dla nas, dla Europejczyków. No tylko bierzesz poprawkę na to, że to jest region, który jest regularnie niszczony przez tajfuny i po prostu nikt nie chce tam mieszkać. Tam możesz sobie kupić hektary ziemi, całą połać, że stoisz i wszystko co widzisz jest twoje, masz las palmowy. No ale może zdarzyć się tak jak kiedyś, nie wiem ile to było lat temu, 10? No już w Norwegii byłem, to nie 10. Z 5, 6, 7 lat temu, może 8? Co przeszła ta wielka nawałnica przez Pomorze i też położyła hektary lasów. Wiem, bo akurat pracowałem z chłopakami z Pomorza i mieli też swoje nieruchomości tam, znaczy mieli kupione działki, które mieli plany robić tam jakieś domki wczasowe i tak dalej. Było ładnie nad jeziorkiem, a nagle pokazują zdjęcia, że nie ma nic. Drzewa jak zapałki połamane. Służby mówią, że można to drewno brać jak się chce, bo ono już się do niczego nie nadaje, bo jest tak pogięte, że ani na meble, ani na nic, że można je ciąć i po prostu zabierać bez żadnego problemu. Byleby tylko je usunąć z dróg i oczyścić wszystkie miejsca, żeby jakoś logistyka działała. Także może się to zdarzyć. Tak jak napisałem w tym komentarzu jeszcze do siebie, przyjacielu, patrząc przez to, co powiedziałem, sztuczna inteligencja, jeżeli miałbym budować dom w miejscu, w którym ty się budujesz, to budowałbym tam niemalże bunkier. Coś na wzór tego, co budowali Niemcy podczas końcówki II wojny światowej na wale atlantyckim. Te betonowe bunkry, takie konstrukcje, gdzie betonowa ściana, nie wiem, 50 cm albo i więcej. Tu historycznie nie ma takiej potrzeby, ale tak jak mówię, to wcale nie znaczy, że to nie może się zdarzyć. Nigdy nie było tu tsunami, ale czy kiedyś nie może się zdarzyć? Kto to wie? Tak jak w Polsce kiedyś nie było trąb powietrznych i jakichś anomalii, tak jak wichury czy no powodzie akurat były zawsze, raz na jakiś czas się zdarzają, ale coraz więcej takich rzeczy też się zdarza, więc nigdy nie wiemy tego, co nas czeka. Możemy się tylko szykować najlepiej jak potrafimy na to, ale na ten moment po prostu remontujemy ten dom, bo on tu już jest, on jest sprawny, on nie jest zniszczony. Jedyne co to widzieliście w wcześniejszych chwilach jest ta struktura, co wystaje za blisko morza, jest za blisko morza i tam jak w tym roku były
jakiś sztorm związany z jakimś tajfunem, to podmyły go fale, nie zabrały go, ale podmyły go i nie ma sensu go tam odbudowywać, już po prostu nie chciałbym nawet. Po prostu nie. Będzie rozebrany, tam będzie inaczej to wszystko zaplanowane. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim za troskę. Wydaje mi się, mogę powiedzieć, że jestem przekonany, ale tak jak mówię, to nigdy nie może być na przekonany. Jestem przekonany, że wszystko będzie w porządku. Jeżeli coś się wydarzy tragicznego, to będzie to nieprzewidziane zdarzenie, które po prostu nigdy wcześniej się nie zdarzało. I tym komentarzem tym komentarzem zakończę dzisiejszy vlog, bo jest już godzina teraz 18:28. Tutaj widać ścinki z drzewa po heblowaniu. Dało radę jak zheblować jedną stronę tego mahoniu, żeby była równa, to na szynie prowadzącej piłą najazdową dało radę to pociąć. Jakby była piła na kablu, żeby nie trzeba było ładować tych baterii i ona poza tym miałaby większą moc na kablu, to byłoby to zrobić jeszcze łatwiej, ale dałem sobie radę normalnie piłą najazdową. Dziękuję Wam za uwagę, za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia jutro. Aleksander Wojtysiak, Między Światami. Życie na Filipinach. Jutro będzie się działo trochę więcej związanego z remontem. Będziemy trochę iść po prostu do przodu. Powoli do przodu. Do jutra. Na razie.